mejān ḷō in. Koṃ lejañ jañtaki ioon ebōk kaebuñ mejān ḷō in. A jidiñ itaal ṃan eo itaal tau eo a tau e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Makabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃ karra tabba ta itoḷ e jijet likiej. A inene jeplik tuwōj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab utak in im kato jera nin, koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en ṇe mej raan ke ilo wain. Raan ke iwain ipinnin ta ṇe aṃḷeḷap iroro pinnin jikajekjek, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani rej tiliē, ḷọk ej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eḷja nam kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōjjat āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷaak tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kapen liki jarrak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj iri ḷōmṇak ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wain kiiō im tōrōk eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in nam im ḷak ej jikrōk ṃaan wain, āne pikaarej, a tutu elōlōk ilọmṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃwe in detal tōl eo, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōke ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Jej ioon doon ilo jibboñōn rainin kōn wanlōñtak in program in jān Alele ke TV program eo in. Im enaaj iwōj ñan kijeñ ioon Tuesday in. Im jej kaṃṃoolol koṃ. Inaaj welcome e tok koṃ, kajijet tok koṃ iturin TV radio in bwe jen wōj aluje im bōk ad wōj ṃōṇōṇō ilo tōre in jọteen in rainin. Im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar kajijet tok koṃ kōn juon ikkure eo me ej waḷọktok im itok jān ri-Ṃajeḷ ro ṃōttad ilo California eṇ. Ke rej ri-Ṃajeḷ im kōj bar ri-Ṃajeḷ. Kiiō jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ajri ro jān California ro me raar bōktok ikkure eo eṃṃan im kaluje kōj ilo jọteen in rainin ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok juon pija jān collection eo an Jokun T. Broom eo me jenaaj leḷọk meḷeḷein ñan Reverend Kanki eo ej kaluje kōj kōn pija in. Eo pija ṇe koṃij reiṃaanḷọk wōt im loe iṃaan mejāmi, ej pija in wa eo ekkā ad wōj roñjake im rej ṇa etan tambo. Tambo ej juon wa eo ekadik ḷap im depakpak ad wōj kōn roñ kake. Wa ṇe tambo koṃij loe, pija ṇe pija in ear kōṃṃani ilo 1906 men iiō kein. Ekkar ñan jeje ko. Im ijeṇe koṃij lo pija ṇe ie, an wa ṇe pija ie, ej ṃaan likiep tuiōñ. Aba eṇ ijeṇ me rej ṇa etan Tur, iarin Tur eñ. Ijeṇe, eḷaññe kwōj jañin kar pād likiep, program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik eok bwe wa rej etal im reitaak ilo bok. Im atartar ejjeḷọk ob. owaab eo deṇe. Im āne in wa ṇe, ewōr juon eṃ kileplep epenjak ṃōn waini eo ijeṇ. Unin an wa ṇe atartar kōn ke ej ektak waini. Im ebar ejjeḷọk jikin atartar eṃṃanḷọk jān ijeṇe iar like bwe rej kanni wiinij kaṇ ṇa ioon bok. Etal etal im ḷak booḷ wiinij kaṇ, rewiiniji jān ioon bok im letok ñan lowaan wa e. Ekwe, wa eo ekkā an kar jerbal ilo meto kein ad. Im tōptōp rikeñḷọk ñan Sydney im Australia im jekaṇ im bōktok lọjien aelōñ kein. Ilo iiō ṇe, 1866 men im wōnṃaantak, ej eñṇe. Wa eo jekar roñ im elōñ allin rekar kine eñṇe, Tambo. Bọjin eo ilo wa ṇe, ej Irooj Ḷaelañ Māāl. Ḷeo me ekkā ad wōj roñ kake im jeḷā kake. Captain Earle, ilo ejja wa ṇe wōt kab Captain Robinson. Ḷeo me ri-Ṃajeḷ rej ba Captain Robinson. Ḷōṃarein ruo rekar kapen ilo wa ṇe, ak ñe bọjin Ḷaelañ Māāl. Irooj in Ḷaelañ Māāl, jej kar lo pija in ilo jet allōñ remootḷọk, im ej juon irooj jān aelōñ in Mile. Ewōr juon nejin eṃṃaan rainin, epād ippād wōj, etan Irooj Bwijtak Ḷaelañ, meḷeḷe ko reḷapḷọk kijjien mour an ḷōḷḷap ṇe, jouj im kepaake. Wa ṇe Tambo ekkar ñan bwebwenato ko jej roñ, ekar pād ñan iien eo ri-nibboñ rekar jino itaaktok ilo aelōñ kein. Im ilo iiō eo ṃoktata ri-Jepaan rekar ḷeoretok Ṃajeḷ in, raar bōk wa ṇe ñan Kilbōt, im ijo ear ilem rup ṇa ie eṇ. Ear itaak ikilbōt im jorrāān bwe en kab jako ñan rainin. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Reverend Kaniki kōn pija eṃṃan ṃōn eo ear bōk im kaaluuje kōj kake im kwaḷọk meḷeḷein ñan kōj bwe jen meḷeḷe kōn wāween lowaan pija in im lowaan aiboojoj im eṃṃan peḷḷọkin. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok juon al jān jebta eo an youth ilo Uliga ṇe. Jen jiṃor ṃōk leḷọk ad kaṃṃoolol youth eo jān Uliga kōn aolep ṃanṃan eo raar bōktok ñan kōj im jej ṃōṇōṇō kake kōn ad roñjake ukot in, eṃṃan wōt roñjake ilo jọteen in rainin im jenaaj wōnṃaantak wōt ilo program in im lale tok ṃōk ad iioon tok pein libūbū im ḷajiṃṃa ilo jọteen in rainin. Im jabōn kōnnaan eo adeañ ilo jọteen in rainin, eñṇe ej ba, jab ajri in uwaak. Jab ajri in uwaak. Ewōr juon eṃṃaan etto ear kōpooj ḷadik eo nejin. Im ear jab kōṇaan bwe en iioon bōnbōn in ajri in uwaak. Etan ḷein Ḷakālep. Juon eṃṃaan in baj eñṇe. A ear lukkuun etakin waaki ḷadik eo nejin im kōpooje bwe en ḷak rūttoḷọk im ḷoor irooj ro ilo iien jorrāān ak ilo iien aenōṃṃan, ekwe en meḷeḷe, en meḷeḷe wāween an Jisōs jutak kab itoitak, pād ioon dān, ṃakūtkūt ioon āne eṃōrā. Joñan an iọkwe ḷadik in nejin, ear etakin waiki im kōpooj ñan Losri. Naan in elukkuun naaj kajjiṃwe kiiō kōn ke jet armej rej ba Liosri. Ak ilo lukkuun ṃool eo naan in ej ba Losri. Kwōn ḷak make ḷap iaam, mekarta ke kwōmeḷeḷe kōn jabdewōt. Kwōj jab jere kōn aṃ pok, ak kwōj pād ilo aṃ meḷeḷe. Kiiō ḷadik in ke ej uwe, iwa eo an irooj ro etto, ej kab 8 iiō dettan. Kiiō ej pād ḷaṃ lio erūtto jān jinen ebōke im kōkkajdikdiki. Etan lio Luwaju, illi juon lerooj in eañ etan lio. Jenaaj ba Luwaju im lio Jān. Kiiō ṇe raar tōptōp rūkeañ, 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 rūkeañ im ḷak ioon tok Rakinepon, ijo enaaj jebwābwe inej eo iiō im rejaje kajjien eañ im rak ilo aer wōnṃaanḷọk wōt ilo ejjerakrōk ko aer. Kiiō rej pād im peḷọk im inepata im kanooj in būroṃōj ke leddik eo nejin irooj eo eitan maat dān eo limen kab enaaj ḷak maat dān eo limen enaaj ioon jorrāān. Irooj eo ekanooj ḷap an tūriaṃo ippān im būroṃōj kōn wāween an leddik eo pād im mour kōn an maroñ im eñtaan ioon dān. Kiiō irooj eo ej babu bajjek raan eo im ḷak lale ḷadik eo nejin. Lio ej diwōj im jarak al eo an. Ke ej jarake, jinen eilbōk im depḷọk lọñiin. Ke ej depḷọk lọñiin, ḷadik eo eilbōk im ikōñaak, etto wōt ke naan eo ear etal ñan lọjilñin irooj eo im emeḷeḷe ta eo ḷadik eo ej ba. Kiiō ekūrtak jān roñ. Eba, liō Litarmalu, baj lale ṃōk ta ṇe ḷadik ṇe nejirro ej ba. Āinwōt baj ak men eo ij roñjake an ba. Eba, o, ej riab bajjek, ajri jeraō men e, ej jañin lukkuun baj tōre eṇ me jej kōjatdikdik kake, ak jab lake, ej jañin, ej inono bajjek wōt. Ej jañin ḷōḷḷọk wōt im kaḷkaḷ bajjek. Ej ḷaddik wōt. Ajri jeraō men e. Ña ewōr aō ekkiljake ḷadik ṇe. Kōnke emaroñ in ba men eo me epen ad jeḷā kake. Ak ḷadik ṇe ijeḷā kadkadin jemān ke ejjab juon eṃṃaan pata. Ak juon eṃṃaan in jabōn kōnnaan. Im ejeḷā jabōn kōnnaan ko ilo rebōḷtan bwebwenato ko reppen ñan aelōñ kein ad. Kwōn ṃōk baj kōtḷọk ṃōk bwe en itok ña in ṃōk kajjitōkin jidik. Eṃōj. Eba eoḷe etal im eọroñ irooj eṇ a ekōjkan ke kiiō kwōpād ilo iaḷan jorrāān. Kwōpād ilo iaḷan mej. Ak etal im eọroñ irooj eṇ arro. Eḷak etal ḷadik eo, irooj eo eba, o, ḷadik eṇ, ewi wāween naan eo kwōj ba iṃaan? Eba, kalaak eo ilikin lọmwili, ekekūr ṃae jiṃ. Ia ḷe? O, kalaak eo ilikin lọmwili, ekekūr ṃae jiṃ. Eba, ḷe. Ear jikin ḷe. Eba ekwe irik in wa kein waarro, wa in waarro kiiō, jero epaaki men kaṇ me rej ba ṃūrṃūr kaṇ. Ojjej ioon ṃūrṃūr kaṇ ḷe, ṃūrṃūr kaṇ. Ekwe, ea in. Eba ṃūrṃūr kaṇe kiiō repaake wōt aelōñ in Pit. Aḷe eo tūrean jān Ṃajeḷ ḷe. Ekwe ej baj jaad. Kōn jea an ettoḷọk. Ej baj pen jibadekḷọk kiiō. Eba, jān ijin ñan ijo jaar lōñ ilọk ñan e ṃokta ilo iaḷ in ad. Kwōj ḷōmṇak ewi joñan an epaaktok epoon. Eba ekwe ilo kūtōṃṃan emaroñ in ke baj ḷap an wa kein ettōr ilo kūtōṃṃan in emaroñ in 3 wiik towaj innām jenaaj ḷeode epoon. Eba ḷe, ettoḷọk wōt ak jemaro. Eba o ekwe kwōn jab inepata kōn maro bwe enaaj alikkar. Im ta kwōj inepata kōn maro ke elōñ dān ilaḷ in. Elōñ tọọrin dān. Eṃōj. Ejilel wa eo an irooj eo. Eḷak jilel wa eo an irooj eo, ro ej aolep potal. Meḷeḷein men in potok iturin wa eo an irooj eo. Ro ej potok iturin wa eo an irooj eo im peḷọk iturin wa eo an irooj eo im jirokkil ta eo. Eba ekwe, koṃ naaj lo juon ad wōj ri jerakrōk ej le inej in ad. Im jenaaj dood ad kōjatdikdik eoon im lōke. Ke jej kōjatdikdik ke enaaj maroñ in ba kajjien ānō ñan kōj. Eṃōj. Ro ej potok iturin wa eo emetaltal im ḷak ṃōj. Kiiō ejañ jillin jerak eo. Eḷak jañ jilel eo aolepen inej eo im peḷḷọk ujeḷā. Eḷak peḷḷọk ujeḷā ko aer, ro ej ektake jeje eo an wa eo waan irooj eo. Ro ej aolep im ḷoor iaḷ eo an wa eo. Ro ej itok tok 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 im ḷak aebōj eo. Enaaj kālọk kijoñ eo Ḷainjin. Ekālọk ilowaan emān pako aittok. Pako kein rej aperan dān eṇ. Rej aperan dān eṇ im ekālọk im buḷuḷḷọk. Itōke kūro emetaltal im ḷak booḷ ewaḷọk lōñtak im leḷọk ñan irooj eo. A eba, dān eo ṇe ikōtaan pako kaṇe. Reba ḷe. Kijoñ ḷe pako enañin jab kij ḷe. A pako ko reban ikōkaarmej bwe aperan aebōj eo. Kakōḷḷan lowaan dān eo. Im men eo ij jab meḷeḷe aebōj in epād ia. Elik aō kar kajjitōkin lōḷḷap eo iar baj roñjake an bwebwenato. Ro ej itok itok im ḷak ṃōj, ejejḷọk wa ko im kabbwe pido. Wiik eo im etal, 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 eḷak wiik eo, wiik eo juon. Etal, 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 etal im ḷak eoḷōpan wiik eo kein kajilu. Epaak. Eba kiiō, epaak ijeṇ rej ba bōran aelōñ in Epoon. Ijeṇ me rej ba Ṃwineak. Eṃōj ebaḷọk ñan irooj eo eba, eḷe, irooj eṇ, pako wōt men eṇ ejjeḷọk matan kijen. Ekkar ñan ṃanit. Lewōj meto ṇe. Eṃōj kiiō ro ej meḷeḷe ea eo. Im jeḷā ea eo kiiō. Aolepen ri jerakrōk ro kar iwaak eo, remeḷeḷe ea eo. Im rej tōr āneḷọk wōt. Tōr āneḷọk, āneḷọk im po. Poḷọk Epoon ak wa eo an Luwaju ejejḷọk wōt. Jejeḷā im ettōr ñan Naṃdik. Im jerak jān Naṃdik im tōptōpḷọk ñan aelōñ in Eañ. Im eñin jeṃḷọk eo ikōṇaan kōnnaan kake kōn wāween an aorōk ḷadik eo nejin Ḷakālep. Ke ear jab ajri in uwaak kake. A ear kōpooje. Ear kōpooj ñan men kein jilu. Kein kajuon Liojri. Kein karuo Kōreinio eo. Kein kajilu, ekwe Jabdik Jabitueḷọk. Im eñin jeṃḷọkin bwebwenato eo ikōṇaan bōktok ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin in. Inaaj kakkōnono bwebwenato in adeañ im kaṃōṇōṇōik kōjeañ ke ebōtto adeañ jijet im ṃōk. Im jenaaj kaṃōṇōṇōik doon kōn juon piit eo ekadik aiboojoj peḷḷọkin im ej itok jān aelōñ in Epoon Ejjeikik. Jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jebta eo jān Epoon im ear ejjeik ñan bōktok juon mejatoto eṃṃan ñan an kaaluji kōj. Im ijellọkin wōt jenaaj bar depelṃaantak ilubwiin program in ñan bōktok juon ri bwebwenato eo enaaj jijet tok kōn bwebwenato eo enaaj bwebwenato kake ñan kōjeañ ilo jọteen in raan in. Ri bwebwenato in ej Jake Mack eo jenaaj kūrtok ñan bwebwenato in. Iọkwe ñan koṃ aolep ilo tōrerein in Ṃajeḷ in. Eḷaptata irooj ro ad, ri kōṃṃan kien ko ad, aolepen ro rej jijet jutak ṇae jukjuk im pād in ad me ilo Ṃajeḷ in, ke er eo tōl er bwe ren kōṃṃani men ko ñan kōj. Kōṇaan leḷọk aō iọkwe er otemjej. Kaṃṃoolol er ke ebaj ḷap wōt aer eñtaan im bwil bōraer kōn aer lale ta eo enaaj maroñ in eṃṃan ñan Ṃajeḷ in. Ilo aer kijenmej im kate er, mekarta ijaje ta kaṇ ak inaaj kobaḷọk ippāer im jipañ er, ri-er, men eo dein ri-er. Kaṃṃoolol er bwe rej bōk eddo ilo jiṃor aolep. Jillọk men in, ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in kōṇaan kaṃṃoolol management eo an Alele in. Kab ledik eo ear tōltok eō, ledik eo ej jinem ilo program in kōmij jerbal iuṃwin kadek im tōl eo an. Im an education eo. Kaṃṃoolol Anij kōn ke mour eo aō emaroñ in tōpar tok ijin al in kein karuo jān eo ṃoktaḷọk. Ilo jouj im uṇak eo an ekōṃṃan bwe in maroñ in bar deḷọñtok ilowaan ṃwiin iien in. Ikōṇaan lewōj ñan ajri raṇ nejidwōj jet ṃōttan men ko me remen in aorōk ñan kōj ilo aelōñ kein ad. Ejjab kanooj naaj lōñ ak enaaj jekōt iaer, naaj kotak meḷo kōn ke iien in ebaj ej ad wōj jiṃor ñan ad wōj letok letak meḷeḷe ko ikōtaan armej ñan armej, jikin ñan jikin. Innām enaaj jekōt iaan men ko ikōṇaan bwe jen bar itōn kemouri ke ilo rej itōn jakoḷọk ak eṃṃan bwe in ba remej. Im aorōk ñan ad wōj pukot kile er ak mejaḷ er bwe ren maroñ in bar mour āinwōt ke ekar baj ad, eaorōk bwe jen kōjparok. Jabōn kōnnaan ko, ṃanit ko, im wāween ko wāweenḷọk wōt me ekar ad makmake. Bwebwenato in iten kwaḷọk ekar jebar jān aelōñ in Mājro in. Ijo ear waḷọk e ilo eoon in Mājro, Ḷora. Men eo iten kakeememej kake, men ṇe lōke kōj make. Lōke kōj make ejjab juon men eo eṃṃan. Elōñ iien jej etal im jerata kake, eḷaññe jej lōke kōj make. Innām ikōṇaan ba ñan ro otemjej, ajri raṇ bwe koṃwin jab lōke koṃ make. Jab lo aṃ rūtto jān ajri raṇ ejet ilo jekaṇe koṃij pād im jikuuḷ ak ikkure bajjek. Koṃwin jab ba irūtto jān eo im ij ṃane ekkar ñan aō kōṇaan. Jab. Kwōnaaj jerata, juon iien enaaj iwōj ñan eok men eo kwaar kōṃṃane, naaj kọkkure eok. Ekar wōr ruo eṃṃaan ro, jemān jemān. Etan ḷōṃaro in Jemālot im Jemājaem. Ewaḷọk juon men in kabwilōñlōñ ak kọkkure. Etan men in Bwijrokwa. Eṃṃan bwe jen ba mejān kwaar kileplep. Ewaḷọk im kañ jān armej jān Ḷora eṇ. Ke rej lo men eo, kiiō etal ḷọk bwe eo ippān irooj rein ruo, Jemālot im Jemājaem. Bwe ej juon men eo men in kappok ta. Eḷaññe jekōṇaan bwe jen lo juon men eo ekar jako, ak jen tōpar juon men eo jekōṇaan, ekwe bwe ej jerbal. Ilo raan ko rej jeṃḷọkḷọk, Men eo kar kōṃṃan bwe rūtto ro ad ren itak im tariṇae, ekwe eḷaññe ejjab jerbal bwe innām eban eṃṃan juon men, ak reban tōpar juon kōtōpar eo. Bwe ren maroñ in bōk anjọ. Ak ren jeḷā ia eo ren pād ie im naaj kōṇṇa ie im naaj pojak ñan aer kōṃṃaalijar, ekwe bwe eṇ ej jerbal ṃokta. Ajri raṇ, keememej men kein bwe ren aorōk ñan ami roñjake. Kōnke unin aō kōnnaan iar baj bōdiktak jān ro ṃokta im lewōj ñan koṃ rainin. Āindein koṃwin būki bwe koṃwin kab maroñ in leḷọk ñan ro tokālikimi. Innām bwe en jab jeṃḷọk im jako men kein ṃweier makmake, eo en kile eo in roñjake im būki. Eḷap etal bwe in an ḷōṃarein ro. Enana bwe en etal iōñ. Eṃṃan wōt bwe en itok irōktok im kotok irōktok. Ke eñ ekwe rej lo an men eo kañer im renañin maat im jako. Jemālutōk eba, eḷap enana bwe en etal iōñ, eṃṃan jeroñ etal rōk. Jemājan eba, jej, ña ebwe aō etal wōt je. Lōke make, lōke kōj make. Meñe ekar bar bubu im lo ke enana. Ak kōn an lōke make, eba an itok wōt ijeṇ eñtok. Jeran ñe ekar lo ke enana bwe eo an. Bōtaab an jab baj lōke, ke kijoñ ej itak ilo an to kaṇe tak. Juon an baj ine aṃ aetok im peñpeñ. Eñ eo ejar bar lōke make. An lōke kōj make. Kijoñ etal, etal, etal im ḷak lukkuunḷọk tak eṇ. Men eo jino jokdikdik laḷtak a ba, kajji utak o, jañin ilo ṃō kein ṇa. Lo ej juon kōn lo ruo kōn lo irin ej jañin ipejwak iruo. Kōpḷejar eo, kōpḷejar eo, kañ jibukwi, kañ ribukwi, kañ limadip. Limadip bwinbwin eo elōñ tata. Ekwe āindein an ba eo kañ oran dein. Bwe ke ejjab ṃōñā, meme ak ḷitok tōre im edeḷọñ taujin ilowaan lewōn emaat raṇe. Im āindein an ṃōñā ḷọk ḷọk kwōn jar eo ḷọk. Ḷak tōpar tok eo āindein āniju. Ri kōnnaan ḷọk im ba, koṃwin kōnnaan irooj ṇe ke emaat jar e jarin. Erro reiliktak, eṃool emaat jar, itok wōt ro rej pād. Kiiō ṇe, kōḷmān ba iretok rej kalkal. Ekwe ālitok jet ṇa ilo bwilok in kal eo tuṃaan, jet ṇa ilo limek in kal eo tulik, jet ṇa iatin, jet ṇa ilo lọjilñin. Ke baj reto, etoto lọjilñier, ekar lim-er im limlimtok er im rej pād ilo jilñin ko ruo. Jet ṇa ilo kwōdeak ko, jet ṇa ilo koḷan bōran, ṃōj āindein. Emaat jar eo kiiō itak ilo an to ṇe tak. Tok, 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 im ḷak teḷap. Joñan iten mej ke ikko. Iñño juon ba, kwō etōḷe. Āinwōt kwōj kilen ko bajjek, aḷe ij jako. Kwō etke ikar ba enana, etke kwōj ba kwō jako? Etke kwōj baj ba kwō pād, ak ejorrāān men eo me ej kọkkure kōj. Ak kwō ba kwō jako. Iar ḷōmṇak kwe lukkuun eṃṃaan ke kwaar kōjekdọọn bwe eo ke enana. Wanlōñḷọk ijeṇ ilo poō ṇe. Wanlōñḷọk im pād ak men eo jino ej jokdikdik tak. Im jokot ṃaan kōjām eo. Eo, kijoñ eo eto. Eto im wōnṃae. Eba, iọkwe jera. Iọkwe. Jettok jāne. Kwōj bajjek. Ak kwōn ba, jar wōj rej pād wōt ijoko ear kwōkōn er ṇa ie. Eba, aḷe, ij pukot ruo aō ikōn iko bajjek kwōj lo er ia. Ta ej iko? Eṃōj eba. Eko ruo. Kajenniñ bajjek, kajenniñ men kaṇ reddik tata, kajenniek, men, eik kaṇ reddik tata, jippiḷ im men kaṇ. Kain kaṇ. Eba, eo ij jab lo er ak kwōn jettok jero ja, kōṃṃao jidik. Eṃōj. Jemājan eba, kwōn jouj im baj inọñtok ñan ña. Jerak tok peiṃ ñan ña. Jerak pein āinwōt ba en epeḷọk ñan im, tujeḷọk ñan im. O, kwe ṃokta, kwe ṃokta. Jab kwe, kwe. Eo, ekajoor wōt joñan jemājan kijoñ eo, bwijro ko aō, eb. Eba kajji utak o jañti ilo ṃō kein ṇa. Lo ej juon, kwōlo ruo, kwōlo irin, ejjañin ipejwaki ruo. Kōpeḷḷọk eo, kōpeḷḷọk eo, kañ jibukwi, kañ rubukwi, kañ limedeb. Jemej eṇ ba, Wūjej, a jera iba kwōj kōpālele? Jab. A bajjek. Jemej eṇ ba, kwōdedeḷọk kwe bar wōt. Ejja eñin eṃokta. Jemej eṇ edodik im ḷak. Eba inno jemej eṇ. Roro, roḷọk, roḷọk, rotok, rotok, ia inaaj kañ eok, ia inaaj kañ eok kwōmej. Ettoñ kijoñ eo. Kiiō, eba koṃ totok. Eḷak ippān laḷtak armej jān ijoko ekar kọkoṇ ṇa ie, bōran im ilo jenkōn im ilo koda ko im iaten im. Eba koṃ eḷap im kōmaattok kimej eṇ ṇe. Teḷap e. Ijo bwebwenato eṇ ekar jeṃḷọk e teḷap e. Eba koṃ eḷap im kōmaattok kimej eṇ ṇe. Bōktok im epeik ṃweo. Joñan an utiej kimej e, ñe jaar pād ioon kimej eo jemaroñ kar kūr lañ. Eba ko bōkḷọk neen ṇe im lewōj ṇa ilo kabōjrak jab eo jab ar iōñ. Neen eo juon ilo kabōjrak ṇe jab ar rōk. Pean eo juon kabōjrak ṇe jab lik iōñ. Pean eo juon kabōjrak ṇe jab lik rōk. Eṃōj āindeeo. Ri tile ṃweo. Rōkḷọk ṃweo. Meḷọkḷọk, meḷeḷein kaḷọk e tile. Ṃweo ear urur im etal, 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 bwil laḷtak, bwil laḷtak, bwil laḷtak. Kijoñ eo jino eñjake men eṇ. Eḷak itōn kāān eañ ekankan, itōn kāālōt eañ ekankan. Ṃweo ear ba āindeeo ḷọk e maat ṃweo, maat men eo, bwijed eo aṃ mej. Ejjeḷọk ñan rainin jej jañin bar roñ ke ewōr bwijed eo aō, elolo bwijed eo aō. Jān iien ko, iien kein, laḷ eo ṃokta im emarok, ear waḷọk elōñ kain men in kabwilōñlōñ. Ekjab men ko me renana im rūkaamijak im rūkoktata im ilo rainin ejako men kein. Ak jej lo aenōṃṃan ke eḷak itok naan eo. Epād ejake laḷ in rainin, jej lo aenōṃṃan jān Anij. Ejeṃḷọk ijin bwebwenato in. Ak kāālōt bwe eḷaññe ilo ami naaj roñjake, eṃōj lo wōt ke enaaj wōr jet bōd ko. Ekwe bar kajjitōk ippemi juon alen bwe koṃwin kab jouj im kobatok ak bōk aje bwe koṃwin kōnnaan ke aō bōd. Im inaaj ḷoor koṃ ilo jiṃwe ko ami. Kaṃṃoolol koṃ otemjej jiṃor. Ro iturin ri-tōl kaṇe rej jijet im roñjake bwebwenato in an rainin. Im ilo tōre in jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Jake Mack eo me ear jijet tok ippād kōn juon bwebwenato eo me ekanooj kabwilōñlōñ kab kaṃōṇōṇōik kōj ilo jọteen in rainin. Im jej kaṃṃoolol ri-bwebwenato in kōn bwebwenato eṃṃan ṃōn in an. Im jenaaj jabwilṃaantak wōt ilo program in im naaj eñin tok ṃōk ro me raar pād ilo California eṇ kōn kaṃōṇōṇō eo rej ukōt tok im kaṃōṇōṇōik kōj kake ilo jọteen in rainin. Jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ri-Ṃajeḷ ro ilo California. Ro rej ememej im rej ṃōttad im jej ṃōttaer. Ke raar jijet tok ippād ilo tōre in im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in im naaj ioon tok news eo jān ri-Ṃajeḷ ro ilo high school. Ro me enaaj itok ruo iaan ri-jikuuḷ ro rej itōn ba kake ilo tōre in. Iọkwe koṃ. Kōmro ej itok ijin ñan aṃro bōktok nuuj ko jān peḷaakin campus eo an Marshall Islands High School. Im nuuj eo ṃokta kōmro naaj bōktok ej kōn Marshall Islands High School variety show eo. Marshall Islands High School enaaj kōṃṃane juon an variety show ilo allōñ in. Show in enaaj kōṃṃane ilo ṃōn ṃōñā eo ekāāl. Enaaj lōñ kain ikkure ko im renaaj waḷọk jān kajjojo team ko ilo Marshall Islands High School. Itok im bōk elōñ kain meḷeḷe ko jān SPG opija ro. Ilo bar emān raan in allōñ in, ekar itok juon astronaut ak rūkaki in allōñ ñan Mājro in. Ḷein ekar itok im kōnnaan ñan ri-jikuuḷ ro kajjojo ilo jān high school ko ilo Mājro in, ilo multipurpose center eo ilo Wiliker. Ḷein ekar juon rūkaki an US Army. Im ekar jerbal ilo ippān US Army jān 1964 eoon. Ḷein eṃōj an ekkāke kōn 38 kain baḷuun ko. Im ekkāke iọkwe 1000 awa ko ilo jikin tariṇae ko ilo Vietnam. Ikōtaan iiō kaṇe 1961 ḷọk ñan 1968. Ekar hire ñan NASA im bar kāālọk kōn juon space shuttle ilo 1985 eoon. Im bar kōṃṃane juon trip ilo 1986 eoon. Ḷein ekar eo ṃoktata ekar kāālọk kōn juon kein ekkāke ko me rej jenọkḷọk jān space shuttle eo ilo space ak ilo allōñ. E im bar juon ṃōttan eṃṃaan erro ar kōṃṃane ekkāke kōn men kein jinoin tata ilo allōñ. Tropical Storm Roy ear kōṃṃan jet jidikdik jorrāān ko ñan team eo an Marshall Islands High School im barāinwōt ñan ṃōn jikuuḷ ko jet. Ilo bar raan in Bōḷaide eo ḷọk, Marshall Islands High School eṃōj an jino radio show eo an ilo MBC ak Marshall Broadcasting Company. Program in ej jino ilo 6 awa ḷọk ñan 7 awa ilo jota ilo aolep Bōḷaide otemjej. Ilo kar 26 raan in January eo, ear wōr jet rūtiej jān sister city eo ad, Kauai Show, im kobaḷọk ippān mayor eo ad, Amerlin Kabua, raar lotok klaaj in journalism eo an Marshall Islands High School, im advisor eo kab principal eo. Ekkar ñan rūkok in an mayor in, ewōr juon jikuuḷ in private im barāinwōt ear ba bwe rekōṇaan bwe en wōr student exchange ak bwe ri-jikuuḷ in Marshall Islands High School ren itok ñan, ren etal ñan Kauai Show im bwe Kauai Show ri-jikuuḷ ro ren itok ñan Marshall. Marshall Islands Local Government eo ej bōk kuṇaan im karreoik meḷaaj ko ilo Mājro in. Elōñ jet jikin ko jej lo ipeḷaakin Mājro in bwe relukkuun erreo, itok wōt jān jerbal ko an local government. Local government ej kajjioñ karreoik meḷaaj ko ijoko otemjej ilo peḷaakin Mājro in bwe en eṃṃan an armej lale im jokwe ie. Ej juon men in utiej bōro bwe kōj wōj jiṃor kajjojo en bōk kuṇaad im jipañ local government karreoik meḷaaj ko ilo Mājro in. Eṃōj an jino juon tutoring class ñan ikijjien SPF test eo ak test eo an military. Im ñan bōk meḷeḷe ko ḷọk, kwōmaroñ itok im kōnnaan ippān Early Wadley ilo opiij eo an Marshall Islands High School. Errein ej aolepen nuuj ko kōmro ar kōpooji tok. Bar iọkwe koṃ im ṃae Juje in laḷ, ñe eṃṃan mour ilo koṃ. Ileḷọk ad naan in kaṃṃoolol ri-jikuuḷ ro me raar bōktok ṃakūtkūt ko rej waḷọk jān jikuuḷ eṇ ad ilo Ṃajeḷ High School. Im jej ṃōṇōṇō kaki im naaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk ṃaanḷọk iien in ñan juon iaan jebta ko me rej itok jān aelōñ in Aur ñan an deḷọñtok im kaluje kōj im kōppaḷ kōj ilo ṃakūtkūt in ilo jebta in jān juon iaan jebta kein jān aelōñ in Aur. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jebta eo jān Aur kōn jeṃḷọkin program in ad bwe ejeṃḷọk ilo tōre in. Im jej barāinwōt leḷọk ad naan in kaṃṃoolol National Park Service kab Jokin Dave Broom kōn pija ko an im ear kaluje kōj kaki, kab Robert Reimers company eo an kōn an bōk doon ṃakūtkūt kein ilo program in an Alele ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. ta.